Moi Rostomili, choć mamy lato, a do godnych świąt jeszcze kapkę czasu, ale posłuchajcie takie pogodki o Marysi, a o Józefie. Moi Rostomili, jak będziecie czytać przed Wilią Biblię, to odewszcie ją na Ewangelii, tam kan je napisane, jako akiej się urodził Jezus. No ale wiecie, jeszcze taka pogodka, co mi ją kiejsi wyrządzała moja starociotka o dzieciątku, co się urodziło na cieszyńskiej ziemi, a był jako mały Jezusek. A to było hańdowni, jak jeszcze nie było elektryki po chałupach, a ludzie żyli blisko przyrody, a pomboczka, bo go w tej przyrodzie poradzili uwidzieć. Żyła se w małych kończyc dziołcha, co i było na miano Marysia, a była od Wawrziczków. Przeogromnie ją wszyscy mieli w zocy, bo opatrowała swoich starzików, a pomagała fotrom w każdej robocie, w chałupie, a koleni. A kańsi w Gorali, w Istebnej, był synek, co mu było na miano Józef, ten od Michałków. Też był szykowny. Wyuczył się jako tesorz, a poradził kaj co z drzewa zrobić. Tuż ludzie za nim drepsili, jak co potrzebowali, a on z tego miał dość grejcarów dla siebie, a jeszcze aj co by swoim starym fotrom pomóc. Miał kamrata Wałasza, co pos owce, a wiecie, pastyrze kiedyś chodzili z owcami aż za Cieszyn. Ten Wałasz go wziął ze sobą, bo mu chciał ukazać, jako ludzie bywają po dolinach. A Marysia se pasła liwy na miedzy, słonko ją łechtało po licach, a włosy miała spuszczone przez pleco. Była z nim przeogromnie szwarno dziołcha. Tuż jak ją Józef uwidział, to i zaczął przać. A że był synek, co mu gany nie było, szwarny, czorny, toż się Marysi spodobał, a też mu zaczęła przać. Długo rządzili przy kończyckiej grobli, a Józef jej obiecał, że za nią przyjdzie do chałupy, a ją weźmie na muzykę. Marysia tym mu nie wierzyła, ale jako prawił, tak zrobił. Nie musiał drepsić z Istebnej, bo wynajął se izbę w chałupce kole Cieszyna, tuż do małych kończyc miało to godzinę cesty. Porę razy wziął Marysię na muzykę, ale iny tańcowali, a dycki sedali na koniec pusy, nic więcej, bo kiejsi przeca to by była ostuda. Po tym, jak już z pół roku tak chodzili, jak Józef chodził ku Marysi na Zolity, to przyjechali na smowy fotrowie od Józefa, a dorządzili się z fotrami od Marysi, że wiesieli będzie do pół roku. A fotrowie od Marysi mieli go fest radzi, bo im porobił z drzewa kajco w chałupie. Legier od Maryje, ryczki, sztokerle, stół a stołki. Jednako jednego razu Marysia przyszła do mamy, a i rzekła, że została nie sama, że pod sercem nosi dzieciątko. A Józef, jak się o tym dozwiedział, to od nich chciał odejść, bo wiedział, że przeca pospołu jeszcze nie spali. Ale roz, jak szał poczekajcie, bo mi tekst uciekł. Ja. A Józef, jak rozszął ze Zolytów, to go zastawiła Marysina prastarka, co oni ludzie prawili, że poradzi po nikierę wieca widzieć, a i do przodku. A ona mu rzekła, co by se Marysię wziął, że ona ze żadnym chłopem nie spała, a to, co nosi pod sercem, to je dar od pombuczka. Tuż dobre, Józef zrobił tak, jak mu naporęczyła prastarka. Wiesieli było za 3 miesiące. Wnet potem Marysia urodziła syneczka, a dała mu na miano Junek. Był to tak piękny chłapieczek, że ludzie z całej dziedziny przyszli do Marysi z Nowiecką. A o Junku się dozwiedział sam książę, co bywał na zamku w Cieszynie, a fest się nasrął, bo to był Rakuszan, a kozał wszystkim fotrom, co by dawali synkom inny niemiecki miana. Tuż posłał swoich wojoków, co by Józefa przykluzili do Cieszyna, a wrazili go do aresztu. Ale Marysina prastarka, zaś to jakoś ich wiedziała do przodku, a rzekła Józefowi, co by założył konia do woza, wziął Marysię, malućkiego Jonka, a co by pojechał do Frysztota, do Marysinej starej ciotki, a ona ich tam schowie przed wojokami. Jako mu prastarka prawiła, tak zrobił, a bywali we Frysztocie pół roku, aż książę w Cieszynie umrzył. Gdzie po tym się wrócił na spadek do małych kończyc. A Jonek rosł, a był z niego mądry, a szykowny syneczek. O wszystkim poradził wyrządzać, a gant słusznie, tuż a i rektorzy we szkole się dziwowali, skiel to wszystko wie. Rostomili, nie wiem, jeśli ta pogodka je prawdziwo,
ale takich Józefów a Marysi je na świecie kupa, a każde dzieciątko to je dar od Pumbuczka. Chłopi bycie dycki jako Józef, a paniczki jako Marysia. Już za pół roku, w godni święta, za niecałe pół roku się zacznie ten czas, co się urodzi dobro, co się urodzi miłość, a wszystko, co na tym świecie mamy najlepszego. Będą tygodni święta. W ten czas się podziwiajcie kole siebie, wiele je dokoła Marysi, Józefów, a Junków, a można ich dziecię w samych siebie, a we waszych dzieckach.